Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Татьяна Раевская пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре ял учителӗсем Шупашкарта иртекен съезда тӗрлӗ регионтан 500 ытла вӗрентекен килнӗ. Ҫӗр айӗнче кӑмака ӑна хӑҫан тунине халӗ ӑсчахсем тӗпчеҫҫӗ. Тарӑнрах сывлама республикӑри ача-пӑча больницинче паян сывлав гимнастикин пӳлӗмӗ уҫӑлчӗ. Ҫӗршыври вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, Раҫҫейре пурӗ 26 пин ытла ял шкулӗ, вӗсенче 3 миллион ытла ача вӗренет. 500 пине яхӑн педагог ӗҫлет. Урӑхла каласан, кашни иккӗмӗш шкул ачипе кашни иккӗмӗш педагог ялта. Вӗрентӳ тытӑмне лайӑхлатмалли майсене Пӗтӗм Раҫҫейри ял учителӗсен виҫҫӗмӗш съезчӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал вӑл Шупашкарта иртрӗ. Республика 62 регионтан 500 ытла делегата йышӑнчӗ. Ҫавӑн пекех унта Раҫҫей вӗрентӳ министрӗ Ольга Васильева та килсе ҫитрӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри ял учителӗсен съездне Чӑваш Енре ирттерме ахальтен суйласа илмен. Регионта инфратытӑм ӑнӑҫлӑ аталанать. Чӑваш Енре ҫулсерен ҫӗнӗ шкулсемпе ача сачӗсем хута каяҫҫӗ. Иртнӗ ҫулсенче республикӑра 9 ҫӗнӗ шкул ҫӗкленӗ. 2025 ҫул тӗлне 32 шкул юсама тата ҫӗнӗрен тума тӗллев лартнӑ. Тепӗр тӑватӑ-пилӗк ҫултан шкулсенче ачасене иккӗмӗш сменӑпа вӗрентессине пуҫӗпех пӗтермелле, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Енри шкулсем ҫӗршыври чи лайӑх 200-500 шкулсен шутне кӗни те пысӑк ҫитӗнӳ. Ӑсти епле, ӗҫӗ те ҫапла теҫҫӗ халӑхра. Шкул ачисем Раҫҫей шайӗнче иртекен конкурссенче те мала тухаҫҫӗ. Патшалӑх вӗрентекенсене пур енлӗн пулӑшать. Чи ӑста педагогсем республика Пуҫлӑхӗн ятарлӑ грантне илеҫҫӗ. Чӑваш Енре спорта аталантарассине те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Юлашки виҫӗ ҫулта пӗтӗмпе 100 спортзала юсаса ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Малашне тӗнче ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусенче палӑрнӑ спортсменсем ытларах пуласса шанас килет. Съездра ҫӗршыври вӗрентӳ министрӗ Ольга Васильева тухса калаҫнине пурте тимлӗ итлерӗҫ. Вӑл чылай ҫӗнӗлӗхпе паллаштарчӗ. Вӗрентӳ министрӗн шучӗпе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне парас йӗрке малашне ҫӗнӗлле пулӗ. Ҫитес вӑхӑтра тест пайӗнчи хӑнӑхтарусене чакарӗҫ. Экзаменсене урок вӑхӑтӗнче хатӗрленмелле. Занятисем хыҫҫӑн ачасен кружоксене ҫӳремелле, тӗрлӗ енлӗ аталанмалла. Малашне шкул тата вӗрентекен ӗҫӗпе ӑсталӑх пайне патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗн кӑтартӑвӗпе кӑна хакламалла мар. Ҫӗршывра пуҫламӑш классем валли тӑватҫӗр яхӑн вӗренӳ пособийӗ кӑларнӑ. Анчах та чи тивӗҫлисем икӗ-виҫӗ кӗнеке ҫеҫ. Вӗсене суйласа илсе ҫӗршыври пуҫламӑш классенче вӗренекенсем валли пӗрлехи вӗренӳ пособийӗ тума тӗллев лартатпӑр, терӗ Раҫҫейри вӗрентӳ министрӗ Ольга Васильева. Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев хушӑвӗпе килӗшӳллӗн учительсен ӗҫ укҫин тӗп пайне 70 процента ҫитермелле. Хавхалантаракан пайӗ вара 30 процентпа танлашӗ. Ялсенче вӗрентекенсем ҫитменни пысӑк йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Шкула ҫамрӑкрах ҫамрӑк учительсем килсен лайӑх тесе шухӑшлатӑп. Анчах та учительсем мӗншӗн килмеҫҫӗ? Центрти шкул пулнӑ пирки те ҫавах та ҫуккӑ пирӗн. Шалу укҫи те пӗчӗкрех пирӗн ҫитмест. Пурӑнма та эпир параймастпӑр жилье. Ҫавӑн пекех пирӗн ачасем ҫултан ҫул ӳссе пыраҫҫӗ, ача шучӗ. Пӗрремӗш классем эпир кӑҫал тӑватӑ класс уҫрӑмӑр. Кӗнекисем вара чӑваш издательстви кӑларнӑ кӗнекесем тӑватӑ ҫул каялла килнӗ пирки пирӗн ун чух 85 ача пулнӑ пуҫламӑш шкулта. Халӗ вара 100 ача. Пире кӗнекесем ҫитмеҫҫӗ. Ҫаплах юнашар шкулсенчен илме тивет. Чӑнах та ҫакӑн пек пысӑк форумсем, ҫакӑн пек ялта ӗҫлекен вӗрентекенсен съездне ирттерни кирлӗ тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен эпир ытти регионти хамӑр республикӑра ӗҫлесе пурӑнакан учительсен методикисемпе вӗсем мӗн ӗҫлесе пурӑнаҫ, хӑйсен лайӑх енӗсене курса паллашма пултаратпӑр. Эпӗ хам Елчӗк шкулӗнче вӗрентетӗп физика предметне. Йывӑрлӑхӗсем пур тесе каласшӑн мар. Мӗн ҫӗнӗлӗх кӗрет, ҫӗнӗлӗхе кӗртсе пыма тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа та пурнӑҫ уттинчен тӑрса юласшӑн мар. Ӗҫлемелли чылай. Ҫӗнӗлӗхсене ӑша хывас тесен вара пурин те тӑрӑшса ӗҫлемелле, палӑртрӗҫ съезда пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Шкул ялти социаллӑ тата культура центрӗ пултӑр тесен мӗн тумалла? Ял учителӗн ӑҫта тата мӗнле пурӑнмалла? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва пленарлӑ лару хыҫҫӑн вӗрентекенсем калаҫу лапамӗсенче сӳтсе яврӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӗсенчен пӗринче пулчӗ. Кунта ялти шкул ачисене ӗҫе явӑҫтарасси пирки калаҫрӗҫ. Хальхи ачасем ял хуҫалӑхӗпе ҫыхӑннӑ профессие сайра суйлаҫҫӗ. Вӗренсе тухсан та пурте ку енӗпе ӗҫлеме васкамаҫҫӗ. Анчах вӗрентекенсем ку йывӑрлӑхӑн хуравӗ пур тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Тамбов облаҫӗнчи Татаново ялӗнчи вӑтам шкулта тӗслӗхрен мӗн пӗчӗкрен ҫӗрӗҫӗпе паллашаҫҫӗ. Вӑрлӑхран пуҫласа шкул столовӑйӗнче апатланма хатӗр пахча ҫимӗҫе хӑйсемех туса илеҫҫӗ. Шкулта йӗркеленӗ агроакадеми вӗренӳ, ял хуҫалӑх министерствисемпе тата агропромышленноҫ предприятийӗсемпе, предпринимательсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Колледж классене килекен ачасем шкултах пулас профессипе тӗплӗн паллашма пултараҫҫӗ. Чӑваш шкулӗсене те ку тӗслӗх питӗ килӗшрӗ. Эпир ӗнтӗ малалла шутлатпӑр хамӑр ҫывӑхри предприятисемпе тачӑ ҫыхӑну тытасса, уйрӑмах тыр-пул туса илес енӗпе, пахча ҫимӗҫ туса илес енӗпе. Вот юлашки вӑхӑтра питӗ нумай калаҫу пулать хӑмла туса илес енӗпе. Малалла эпир хамӑр ҫак вӗренӳ программисенче ҫак агропромышленность енӗпе ӗҫлес текен ыйтусене кӗртессе шанатпӑр. Мӗншӗн тесен уйрӑмах ялти шкулсенче ҫак енӗпе ӗҫлесси вӑл питӗ кирлӗ. Вӗрентекенсем ӗҫе явӑҫтаракан ятарлӑ кӗнекесемпе технологи урокӗсем ҫителӗксӗр пулнине палӑртаҫҫӗ. Хуласенчи аслӑ шкулсем те ялтисемпе ытлашши хутшӑнмаҫҫӗ. Ялта пурӑнма юлас тесен вара ҫамрӑксен ҫӗр ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ професси алла илмелле. Ҫавӑнпа шкулта ӗҫ урокӗсем кирлӗ, ӗҫе вӗрентни кирлӗ, кружокӗсем кирлӗ. Тата чӑн-чӑн просто хут ҫинче анчах ӗҫе ан вӗрентчӗр, илсе тухчӑр вӗсене, сӑмахран, стройкинех, фермӑна та илсе кайччӑр, кӑтартчӑр, хире илсе тухчӑр, мӗнле ӗҫлеҫ, мӗн вӑл ҫӑкӑр вӑл хлебное дерево ҫинче ӳсет тесе ан калаччӑр хальхи вӗренсе тухакансем. Якут Республикинчи Амга шкулӗнчен килнисем агрошкул тӗслӗхӗпе паллаштарчӗҫ. Регионта вӗсем 96. Ҫулталӑкне икӗ уйӑх ҫеҫ ӑшӑ тӑни вӗсене хӑяр-помидор ӳстерме чӑрмантармасть. Анчах кивӗ ӗҫ хатӗрӗсемпе усӑ курнӑ пирки малалла аталанма йывӑр. Аттестатпа пӗрле ачасем шкултах пӗрремӗш професси алла илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа Раҫҫейре ҫӗнӗ шкулсем уҫнӑ май ку енӗпе те ҫӗнӗлӗхсем кӗртме тӑрӑшмалла, ҫирӗплетрӗҫ калаҫӑва хутшӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Адушкин. Ҫӗршыври чи лайӑх шкулсенчен пӗри Шупашкар районӗнчи Тренкасси ялӗнче вырнаҫнӑ. Унтан пирӗн тепӗр репортаж. Шупашкартан, Ҫӗнӗ Шупашкартан тата 12 ҫывӑхри ялтан Тренкасси вӑтам шкулне кунсерен 300 яхӑн ача пӗлӳ илме ҫӳрет. 1989 ҫулта хӑпартнӑ шкул ытти пӗлӳ ҫурчӗсенче нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть темелле. Анчах та ачасене вӗренме, педагогсене вара ӗҫлеме хӑтлӑ пултӑр тесе кунта чи кирлӗ майсене пуҫтарма пултарнӑ. Чӑнах та пирӗн паянхи кун ытти шкулсемпе танлаштарсан, наверное, чӑнах та ачасене аталанмашкӑн условисем япӑхах мар. Лайӑхрах та теме пулать пуль. Пирӗн хамӑрӑн бассейн пур, хамӑрӑн спортивный спортзал пур, пирӗн хамӑрӑн хореографический зал, атлетический зал пур, тренажерный зал пур пирӗн, кабинетсем пирӗн япӑх мар. Ҫӗнӗ технологи пирки калаҫатпӑр, пирӗн компьютерсем те пур. Ну, мӗнле техника кирлӗ ачасене аталантармашкӑн, вӗрентмешкӗн пирӗн ҫав техникӑсем пур. Пысӑк пӗлӳллӗ вӗрентекенсем тата паянхи куна тивӗҫтерекен ӑслӑлӑх техники Тренкасси шкулӗн никӗсӗ. Республика, Раҫҫей шайӗнче иртекен олимпиадӑсемпе конкурссене хутшӑнса ачасем час-часах малтисен ретне лекеҫҫӗ. Ҫак ҫул-йӗре вӗсем чылай ҫул каялла суйласа илнӗ. Вӗрентӳ наци проекчӗ пуҫлансан та ҫӗнӗ майсем уҫӑлнине туйса илнӗ. Тренкасси шкулӗ 1 миллион тенкӗ грант илме пултарнӑ. Тӑхӑр ҫул каялла Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин килсен парнеленӗ ноутбуксемпе ачасем паян та усӑ кураҫҫӗ. Тренкасси шкулӗнче 20 ытла вӗрентекен тӑрӑшать. Ҫамрӑксем те ҫулсеренех хутшӑнсах пыраҫҫӗ. Татьяна Николаева Канашри педагогика колледжне пӗтерсен тӳрех тӑван тӑрӑхне таврӑннӑ. Виҫҫӗмӗш класс ачисене хӑй хӳтлӗхне илнӗ. Хам кунта вӗреннӗ, питӗ килӗшет мана кунта. Пӗчӗкренпех учитель пулма ӗмӗтленнӗ. Питӗ савӑнӑҫ кунта ӗҫлеме питӗ лайӑх тесе шутлап. 23 ҫул асӑннӑ пӗлӳ ҫуртӗнче хореографи кружокӗ ӗҫлет. 150 ытла ача ташӑ вӑрттӑнлӑхне туптать кунта. Болгари, Абхази, Раҫҫей регионӗсем ӑҫта кӑна ҫитмен пулӗ ҫамрӑк ташӑҫӑсем. Кашни конкурсран тенӗ пекех ҫӗнтерӳ кубокӗпе таврӑннӑ. Пӗр сӑмахпа каласан, паян ялти шкулта пулин те хулари пекех кашниех вӗреннипе танах пур енлӗн аталанма пултарать. Тренкасси вӑтам шкулӗ ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетет. Авӑн уйӑхӗнче пӗтӗм тӗнчипе муковисцидоз чирӗпе кӗрешмелли уйӑхлӑх ирттереҫҫӗ. Раҫҫейре паян ҫак чиртен 5000 яхӑн ҫын асапланать. Пирӗн республикӑра вӗсен шучӗ 50 ҫынпа танлашать, чылайӑшӗ – ачасем. Пӗчӗккисен шӑпине ҫӑмӑллатас тӗллевпе Шупашкарти ача-пӑча больницинче кинезитерапи пӳлӗмӗ уҫӑлчӗ. Шупашкарти ача-пӑча клиника больницинче пуян опытлӑ, анлӑ тавракурӑмлӑ специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен кулленхи ӗҫӗнче ҫӗнӗ меслетсемпе туллин усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Пульмонологи уйрӑмӗнче кинезитерапи кабинечӗ уҫӑласса та тахҫантанпах кӗтнӗ вӗсем. Халӗ муковисцидоз, тепӗр майлӑ каласан, сывлав органӗсен чирӗпе асапланакан пӗчӗк пациентсен сывлӑхне ҫӑмӑллатма кунта пур услови те пур. Муковисцидоз чирӗпе чирлекенсене тата ӳпке, сывлӑш чирӗпе чирлекен ачасем валли. Чӑваш Республикинче ҫакӑн пек кабинет уҫнӑшӑн питӗ савӑнатпӑр. Мӗншӗн тесен вӑл пысӑк усӑ ачасене, амӑшӗсене усӑ парать. Кинезотерапи кабинетӗнче ачасем сывлав гимнастики тӑваҫҫӗ, тӗрлӗ хусканусем урлӑ хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫакӑ пӗтӗмпех чир йывӑрланасран хӳтӗлеме пулӑшать. Ҫав вӑхӑтрах велосипедпа ярӑнни те, ҫуран утни те сывлав тытӑмне хушма ырӑ витӗм кӳнине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Сиплев учрежденинче вӗреннӗ хусканусене вара вӗсем килӗсенче те пурнӑҫлама пултараҫҫӗ. Халӗ хамӑр тӑрӑхри пациентсемпе танах юнашар регионсенчи ачасем те кунта сипленме пултараҫҫӗ. Ҫурт-йӗр купалакансем ҫак ӗлӗк-авалхи кӑмакан пайне 2 ҫул каялла тупнӑ, вӑхӑтлӑха строительствӑна чарса лартнӑ. Историллӗ вырӑна тӗпчеме музей ӗҫченӗсене, ӑсчахсене чӗннӗ. Халӗ вара археологсем кӑмакана чавса кӑларнӑ. Ярославский урамӗнче вырнаҫнӑ кӑмакана чавма Ҫӗнӗ Шупашкарти историпе таврапӗлӳ музейне ирӗк панӑ. Музей ертӳҫин ҫумӗ Дмитрий Спрыжков тупнӑ хатӗре авалхи пӗчӗк кирпӗч завочӗ тесе палӑртрӗ. Вӑл виҫӗ ҫунтармалли уйрӑмран тӑрать. Кирпӗч типӗтмелли пай тата решеткесем те сыхланса юлнӑ. Археологсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак кӑмакана 18-19 ӗмӗрсенче тума пултарнӑ. Хальлӗхе ҫак историшӗн хаклӑ хатӗре музее вырнаҫтарма шут тытнӑ. Мӗншӗн тесен ҫумӑрсем час-часах ҫунипе шӑтӑкра шыв тӑрать. Ӗҫе малалла тӑсма чӑрмантарать. Тата кӑмака тӗпӗнче вырнаҫнӑ кирпӗчсем юрӑхсӑра тухас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама укҫа та, вӑй та чылай тӑкаклама тивет. Паянхи куна Ульяновск хулинчен ӗлӗкхи кӑмакасене тӗпчекен специалиста чӗнсе илнӗ. Вӑл хак панӑ хыҫҫӑн ҫеҫ ҫӗр айӗнче сыхланса юлнӑ кӑмакан вӑрӑм ӗмӗрӗ уҫӑмланӗ. Кашниех пӗлекен ҫарӑк юмаха Ҫамрӑксен театрӗнче ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелерӗҫ. Сюжета кӑшт улӑштарнипех юмах детектива ҫаврӑннӑ. Вырӑс халӑх юмахне Наталья Шамбулина режиссер шӑпӑрлансем валли тата та интереслӗрех тата та хитререх туса панӑ. Крот тата хамелеон сӑнарӗсем кунта яланах пулнӑн туйӑнать. Ҫапла майпа режиссер вырӑс юмахӗсенчи ырӑпа усала палӑртнӑ. Кашни вылякан ҫын кунта асатте ӗнтӗ вӑл. Танлаштараҫҫӗ мана ҫӗрулмипе, асаннене купӑстапа. Ҫавӑн пек пур вылякан сӑнарсене те кунта пахча ҫимӗҫпе танлаштарнӑ. Тӗп сӑнарӗ кунта ӗнтӗ ҫарӑк. Мӗншӗн тесессӗн ҫавӑн тавра пӗтӗмпех пулса иртет. Эпир асаттепе асанне килти чӗрчунсене мӗнле хисеплесе, мӗнле юратмаллине кӑтартса парасшӑн паянхи кун ӗнтӗ. Ҫӗнӗ геройсем пахчари ҫимӗҫсене вӑрласа пурне те ҫапӑҫтарса яраҫҫӗ. Хӑйсен ҫӗнтерӗвне юрӑпа тата ташӑпа палӑртаҫҫӗ вӗсем. Асаттене кам хӑратнӑ? Кушакпа йытта кам ҫапӑҫтарса янӑ? Тен, кунта шӑши айӑплӑ? Ҫак ыйтусене пӗчӗк куракансем спектакль хыҫҫӑн хуравлама пултарӗҫ. Юмахӑн тӗп шухӑшӗ те кӑшт улшӑннӑ. Ҫак юмах вӑл пурӑнма вӗрентет. Паянхи пурнӑҫра та вӗт-ха эпир пурне те лайӑххине кӑна курмастпӑр. Тепӗр ҫынсем пур, вӗсем уйрӑмӑнах пӑтратаҫҫӗ, хирӗлтереҫҫӗ, вӑрҫтараҫҫӗ. Вара пурнӑҫ вӑл хӑйне евӗр каять. Ку юмахра та пирӗн ҫак икӗ сӑнар хутшӑнса ҫак илемлӗ хӑйне евӗрлӗ тӗнчене вӗсем кӑштах пӑтратма тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах та пурнӑҫ вӗсене хӑйӗн вырӑнне лартать. Ҫак спектакльпе театр ҫӗнӗ сезон уҫрӗ. Кӑҫал ҫавӑн пекех Александр Пушкинӑн «Капитан хӗрӗ» повеҫне сцена ҫине кӑларӗҫ. Геннадий Гордеев ҫырнӑ «И с нами голуби» спектакль те репертуара кӗрӗ. Ҫӗнӗ ҫула вара «Муха-цокотуха» юмахпа кӗтсе илме сӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.